Амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкне халалласа Шупашкарта ҫемьесен фестивалӗ иртрӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче пулчӗ. Пултаруллӑ ҫемьесемпе Надежда Александрова паллаштарать. Конкурса сакӑр ҫемье хутшӑнчӗ, кашни хӑйне евӗрлӗ те пултаруллӑ. Тӳресем вӗсен видеороликӗсене, стена хаҫачӗсене, тӗрлӗ наградине тата сцена ҫинчи ӑсталӑхне хакларӗҫ. Яблоковсен ҫемйинче пилӗк ача, аслисем дзюдопа туслӑ. Пӗртен-пӗр хӗр пӗрчи Злата пилӗк уйӑх каялла гимнастикӑна ҫӳреме пуҫланӑ. Вӑл хӑй кӗске вӑхӑтра мӗн вӗреннине кӑтартрӗ. Яблоковсем ҫапла майпа спортпа туслӑ ҫемье номинацире мала тухрӗҫ. Сергейпе Надежда паллашсанах нумай ачаллӑ ҫемье ҫавӑрма ӗмӗтленнӗ иккен. Пӗрремӗш кунӗнче паллашнӑ чухне мӗнле каламалла, шӳтлесе те пуль пӑртак. Каласа хунӑччӗ пулас арӑма Надьӑна. Кӗркунне туй тӑватпӑр, пулать пилӗк ача ҫурататпӑр тесе. Мӑшӑр ӗмӗтленни пурнӑҫланса пырать. Вӗсем йывӑрлӑхсене пӗрле ҫӗнтерсе пыраҫҫӗ. Эпир пӗр-пӗрне пурте юрататпӑр, пӗр-пӗрне пурте пулӑшатпӑр. Аслисем кӗҫӗнреххисем вӗрентсе пыраҫҫӗ. Кӗҫӗннисем аслисем аслисем хыҫҫӑн тапаҫланаҫҫӗ, вӗсемпе тӑрӑшаҫ тумашкӑн. Надеждинсем чи ырӑ кӑмӑллӑ ҫемье номинацире палӑрчӗҫ. Романпа Наталья нумаях пулмасть йывӑр чирлӗ Димӑна усрава илнӗ. Хӗвеллӗ арҫын ача ахаль те туслӑ ҫемьене татах та пӗрлештернӗ. Львовсем чи нумай ачаллисем пулчӗҫ. Татьянӑпа Александр тӑхӑр ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче усрава илнисем те пур. Сцена ҫинче ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те хӑйсене ирӗклӗн туйрӗҫ. Конкурссене хутшӑнни ҫемьене ҫирӗплетет кӑна. Ҫавӑнпа та Львовсем ҫакӑн евӗр ӗҫ-пуҫа хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе шӑпах Львовсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Вӗсем Шупашкар чысне малашнехи тапхӑрта хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Александр Яковлев.